الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب. Aijja 8 tarík, 3 mac, 2026. Añí fura koumor muúnge ar duniyar muúnge házir óiyi de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Special Operation Force, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore zaga bor zaga berahámir sáte mariyóre háñddir tal banai raikké de. WY smuggling, ei terrorist group diba asé íbaye. Yián fura duniyaye zane. Aijja Busidongot, Hoyasúrir moijjé uddó 600-or uore family ókkol mariyóre háñddir tal banai raikké de. Duniyar insáf goriyar daiye zane, fura duniyaye hoi fare. Ótolla añár fura Rohingya koum onorar muúnge házir óiyi de. Aijja hínor bodola loiyóre, mariyóre, zaga bor zaga, aijja añár fura Rohingya koumor muúnge házir óiyi de. Aijja kúcir din mano, kúci mano, añárar koumore dase rep goriyóre zaga zaga háñddir tal banai de héndilla. ARSA ar Special Operation Force or commander ókkol yó mariyóre zaga zaga dase endilla falaiyé de, mout goijjé de, maijjé de, yiánor bodola loiyé de, yiánor cúkuriya adai goró hár uggwá Rohingya koum. Incállah, Arkanor zobinottún honó hálotor moijjé idi diya no zaibo, añárar Rohingya koumore furai felaiyé de, free bafe endilla kotol am goijjé de, genocide goijjé de, e diba Mog bagi, e terrorist group diba asé, iba añára honódin idi no dim ibare. Aijja alhamdulillah, añára loiyóre lorai goijjé, añára loi asé, tarár furafuri terak boriyóre, malaniyóre añára loi asé lorai goríballa aiccé de, alhamdulillah. Allah taala ide asé fura saman añárare diya baiya, alhamdulillah. Iín óilde fura koumor amanot. Ze koume niki Rohingya koumor bútore zitara niki taawun gorer, modot gorer, e iínor hók. Zine niki mari félai de asé añárar Rohingyar maa boin ókkolore, iínor bodola, iínor hók iín. Alhamdulillah, cúkuriya adai goriba. Endilla ze drone loiyóre añárar maa boin ókkolore dóriya sore sore gorí félaiya mout goijjé, e drone alhamdulillah ARSA Special Force e one two moijjé, rasta moijjé liyé, alhamdulillah. Alhamdulillah, Abu Ammar Jununi, bagor bacca ókkol, alhamdulillah, Arkanor zobinor moijjé asé de iín, tiyai asé de iín, jan diballa buliyóre asé de, ar Rohingya koumor azadi de cántilla. Yián fura koumottú buzi lowa foribo. Aijja Romzan macor moijjé, alhamdulillah, hondilla guriyóre, mehénnot goriyóre, Rohingya koumor azadi de cántilla buliyóre lorai goijjé de, Mog bagi terrorist ókkolore dase jahannamot foóñsaiye de, fote fote lac banaiyé de. E drone loiyóre, e drone iín loiyóre, sirif Arkanor zobinor am manúic ókkolor uore zendilla attack goijjé, héndilla Mog bagi ókkole Bangladecor ta ókkolore am civilian or uore dase attack goijjé. Maiyafuaindor mout óiye, morotfuaindor mout óiye. Iínor hisab loi zaiyum incállah Arakan Rohingya Salvation Army Mog bagittún, biidinillah. Toi yótolla añí akérittún နောက်ထပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ကြိုဆိုသွားမှာ AA အဖွဲ့ကို။